Saudara pendengar, penonton sekalian, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami, grup Led Sinar Terang, yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sofian, yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindung, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Saibul Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Saibul Hajat beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama saudara kami akan membawakan sebuah cerita atas permintaan dari Bapak Saibul Hajat sekeluarga. Bapak Haji Suwandi meminta cerita yang berjudul Yayasan. Bapak Saibul Hajat meminta cerita yang berjudul Yayasan. Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir dengan sebuah cerita Yayasan. Selamat menyaksikan. Salah itu, waduh, aduh, aduh. Lagi pelek. Udah pada kenal lu sama Uwa. Iya, rasa-rasa kenal ini siapa ini Uwa? Uwa yang dipanggil Uwa Amsar. Oh, Uwa Amsar ya? Wah, Wah, kan dulu mah gagah, ganteng, malah gagah. Dulu mah Uwa kayak bintang film India. Itu yang namanya si Serogan. Serogan. Ini, waduh, udah lama nggak ketemu, sekali ini ketemu ini kan dulu mah ganteng, gagah. Iya. Gua sekarang mah lagi Mandarita. Waduh, Sulawesi aja Mandarita. Tani tong gua. Oh, tani. Iya. Waduh. Nanamnya mah nanam kacang sama lobak. Oh, nanam kacang sama lobak. Lobaknya dicabut, kacangnya tumbuh. Ay, kacang apa itu? Nggak tahu, kecil sih. Ini Uwa, kenapa bisa jadi begini? Itu mata kenapa, Mak? Mata Uwa ini kena kutu bayur. Mudanya sering kali di Kalijodo kali. Iya, tong Uwa tadinya nggak boleh ngelihat gegitok licin. Benar. Asal ada perempuan cakep bagian Uwa. Benar, mentang-mentang banyak duit. Kebanyakan naik ke mata. Aduh, apa itu kutu bayur? Kutu bayur. Yang suka nyelap di kain. Nih, tong, makanya Uwa lagi Mandarita. Iya. Punya anak udah parawan. Parawan? Perawan kali. Yang satu masih babai. Apa itu babai? Bayi? Orok. Bini Uwa kalau siang kagak ada ngayap mulu. Ngelayap kemana, Wak? Nggak tahu, injam-injam buat apa kali. Asal aja giliran menyetor minjem ke tetangga. Berantem cobek apa pada pecah. Kesian. Iya. Bini, aduh, mentang-mentang mata gua nggak awas. Nih anak gua yang udah gede. Ini saya mata udah nggak awas nih. Nggak awas dong. Kalau cepean warnanya apa, Wak? Merah. Nggak awas tahu itu. Mata lu yang torek. Anak gua udah gede, sekolah kagak terus itu anak. Siapa namanya? Namanya? Iya. Itu anak namanya si Romela. Waduh, namanya mah bagus itu. Iya. Waduh. Kemarin didemenin sama Jaro Second. Jaro Second kan. Gak ada, gua jadi ketawar. Jaro Second. Yang Jaro bekas. Iya. Jaro apa? Jaro bekas mah yang buat pagar bambu. Cakep anak gua. Perempuan ya? Iya, yang lancong gua sepeda, gua injak-injak sepeda. Kenapa begitu, Wak? Udah gua susah, masa bakal laki anak gua susah juga. Orang mana itu? Orangnya mah orang Curug katanya, tukang bakul. Romelah. Mari. Waduh, waduh. Lo ngapain di dalam? Romelah. Mari. Ninong di sini, Bang. Ih, baunya di sono. Lu belah mana, Nong? Tangannya belum amat itu. Ya, emang dia di atas tadi bawah. Mama mau megangnya kemana-mana. Aduh, lu kata gua mah lu kali jongkok lu. Lu ai, Nong, udah gede bantuin baba usaha. Usaha apaan, Mbak? Ya dagang-dagang tiker ketong. Yang dagang udah banyak, Mbak. Baba. Kenapa, Nong? Mbak. Gua nggak mentega ngeliat anak gua. Mentega. Kenapa, Nong? Udah jangan nangis. Jangan nangis. Nong belum makan, Mbak. Belum makan? Belum. Kemarin beras di botol lu nggak masak? Beras sebiji, Baba. Atau mendingan batu lu godok. Ntar airnya lu yupin. Anak udah gede, bukan bantuin orang tua. Benar. Mbak. Ini anak kalau pantatnya turun gua matiin ini. Lah kenapa begitu? Iya, sebab kalau kata orang tua kalau anak perempuan pantatnya turun. Iya. Kalau kayak bebek suka nelor di jalanan. Ilok begitu. Emang pantatnya turun naik anak gua dong. Gak tahu. Mari diraban dong sama baba. Mau orang mah jangan, sama baba mah boleh. Sama baba mah boleh no. Baba, ya. Udah gede malu jangan pegang-pegang. Ya baba mah kan belum pernah megang, emang rumah kecil kecabak babagi bebalik. Emang begitu ah? Iya lembek, kata gua mah apa kali main. Emang lembek? Lembek. Gak tau mau kilometer kecabak. Mbak, orang mah baba jadi pilot kek. Nah, bagaimana gua? Boro-boro jadi pilot, jalan aja gua susar-susur toh. No. Kalau nggak nosok apa mobil tanah, baba jadi supirnya. Nyupir gua? Iya. Atau bisa nyebur semua kalau nggak. Lagi. Nong pengen diterusin sekolahnya, Bang. Oh, terusin dong. Karena Nong kan punya cita-cita yang tinggi sekali, Pak. Tapi bagaimana ya? Kayak yang di TV yang bibirnya suwing. Habis bagaimana ya? Biar Nong bisa ngangkat baba. Udahlah Nong, sekolah kalau ada duit nanti tuh Nong. Oh, aduh, ada orang kasihan tuh. Ada orang kasihan Nong. Makan itu kalau sampai habis segitu cacingan. Iya. Dari Bos Eko yang punya NFD, Mbak. Makasih. Iya. Bye-bye makannya dong pelan-pelan ya. Mbak, Bapak mah nggak boleh ntar ngenyut giginya. Jadi, jangan. Udah tuh anak gua mah ada aja rezekinya. Mana-mana Nong? Mbak. Kalau begitu, Nong bantuin Bapak kerja ya. Iya kerja orang mah. No, kerja ngelayanin bensin tuh. Gimana, Mbak? Itu di samping. Di situ? Iya. Yang keluarin air. Kerja di mana kek ya, Nong? Mbak. Tapi kalau Nong itu boleh nggak Mbak jadi biduan, Mbak? Nah, bener nih cocok nih. Ya. Tuh, Mbak. Aduh, apa itu? Ada Nong ngambil ya, Pak? Ambil Nong dari Odon. Waduh, dari Bapak Odon. Taruh sini, Neng. Taruh sini, Neng. Kalau berat, manggil rakyat dong. Iya. Biar digotong sekalian. Lu mau jadi biduan? Boleh, Mbak. Enggak, Babang nggak ngasih biar susah juga, Nong. Emang? Babang nggak demen sama biduan. Sawerannya banyak. Nggak demen gua. Emang kenapa? Biduan mah kayak perampok secara halus. Apaan duit aki-aki udah mau mampus diambil. Emang. Tega-teganya itu biduan. Ketahuan yang nyawer sendalnya sebelah lain. Masih digubes juga. Bapak-bapak juga yang enak mah. Ya gitu orang ke belakang suruh ngambil aqua lagi mana kejeblos sih comberan. Tetangga baba Nong, lagi baba masih awas demen sama biduan, bebeknya 600 habis. Oh, terus Pak? Iya, asal menyawer jual 20. Asal menyawer jual 20, tinggal 20 ketahuan sama bininya. Berantem, dapurnya pada copot. Jangan-jangan, mendingan lu jadi dongdot. Nah, cocok nih. Emang kalau dongdot sama biduan lain, Mbak? Lain. Kalau biduan mah yang soek mulut atas. Oh. Yang ini, Pak. Waduh, iya. Kalau dongdot, Pak, lu rasain aja. Tunjuk. Apalagi lu ketemu sama orang Ambon. Waduh. Mata lu bisa kekambingan. Mata kambingan kayak bagaimana? Yang hitamnya nggak ada. Kata gua mau mati, nggak tahu mengenah. Orang Bogor sih itu yang dikawin sama gua dulunya. Iya ya, Nong. Jadi nggak usah bayar. Malu mana? Mujana, anak udah susuin belum adek lu? Tuh, nangis aja, Bang. Mujana, malu ngayap aja kalau susah. Udah disusuin nah adek lu itu. Orang susunya habis, Bang. Lu ada babi kodencong susunya lu, Bang. Lu persin teteh babi. Udah. Hah? Lewer orang bikinnya bari berantem sih. Udah mana dia si Barkah? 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 Aduh, iya. Nyesel belakangan lah kawin sama Bang Amsar saya lah. Putriku si ande lumu. Biar semi ojo kenal karo aku. Oh ibu, saya kagak tahu. Oh ibu, saya kagak ngerti. Karena dia juga pelita hidup. Ini lo dia bukannya tidur ketawa. Gua banting mampus lo. Nangis, masa iya nangis ada lagamnya. Nangis kayak kuntilanak renjang. Barkah, udah ditetain ini nong. Udah tadi. Emang tete lu masih keluar air itu? Dikit keluarnya, habis kurang vitamin, nggak dibeliin buah-buahan saya. Kemarin gue nyicipin basi. Jatuh ke tesi gue cicipin basi. Nggak tahu mah udah kadaluarsa tetenya. Ini mana malu? Ya, udah gede kan kalau pahit darahnya, ya dong ya, bisa jadi dokter. Apa aja dia suntik ntar. Bang, saya minta duit bang. Ya tuh duit dari mana aja gua tani semuanya, nggak ada yang berhasil. Besok hari Sabtu bang, saya kumpulan no di sono bang, di Alang. Iya, hari Sabtu ngapain lo? Di Alang biasa kumpulan, setoran. Oh, ini jempol gua ditarik sama lo? Iya, waktu cair. Emang kalau di jempol ditarik ngapain itu dong? Tanda tangan. Ay, gara-gara tanda tangan gua kebarut-barut ini. Itu yang lemari lu jual emang gara-gara itu. Lah iya, saya kurang duit, bagaimana atuh? Ay, TV satu-satunya dijual. Habis saya suruh pegang barang saya sama orang, abang nggak boleh. Waduh, jangan dah kalau barang lu. Yang megangnya juga rada ribet, udah pada lambeng. Jangan dah. Sembarangan, saya masih sekali begini. Barang si Romelat lu suruh pegang. Jangan, anak kita masih gadis. Lu udah matang. Mau megang no? Hah? Si Romlo mau tukang goong, barangnya dipegang. Waduh, jangan tukang goong. Bang, saya bingung bang, nggak ada duit bang. Hari Minggu setoran juga, hari Senin setoran, Selasa setoran, Rabu setoran, Kamis setoran, banyak setoran saya bang. Atuh gua apa yang dijual? Malu. Pokoknya saya nggak mau tahu. Mata udah kagak awas. Lo kan gua jual ginjal. Abang yang gesit nyari duit bang. Saya nyesel kawin sama abang. Dulu mah saya kawin sama bang Bapak Haji Suwandi. Bapak Haji Suwandi, saya kawin dulu mah saya muda-muda kagak dikawin. Woi, lu bini gua mau jenal lu belah mana emang? Gua tanda tunjuk aja ini. Udah nerima aja nasibnya ya. Aduh, saya mah taunya duit, saya mah buat setoran besok 250. Yeah. Sama pego sama 175. Tadi rasaan mah gua nyelipin ini di sini. Kagak ada ini. Romlah nong nyelipin. Mak lu nyelipin nggak nong Romlah? Ada satu, Pak. Mari Bapak pejet. Nyelongcong tuh bapak lu mah. Anak aja doyan. Bukannya doyan, jago mau nyelip. Bagaimana tuh? Kalau mau dipejet mah nggak berasa. Bang, jangan bohong bang, jangan diumpetin bang duit bang. Kagak, kita temen saya pada dateng bang, ngajak duduk bang, kumpul-kumpul. Atuh lu memauan aja lagi ngambil begituan. Belum apa-apa udah dipotong katanya. Kan bekas makan bang, bekas dagang. Makan-makan lu ngecak pakong aja sih lu. Udah matang masak belum? Belum. Ada tadi ngeliwet setengah liter. Tadi nyayur bayam tanah gue lihat. Atau ada sih nggak ada yang di sayur, biarin dah. Bayam tanah kayak apa? Tadi mah kijing sayur. Lalu, kemarin gue nyari kijing dapat satu kegigit lagi. Salah ragap. Ya, ke laut gua bukannya ke laut, di pinggir laut ada kijing. Bang, tadi mah abang kuli bangunan bang, jadi kenek kayak apa bang, bawain pasir. Buset, gua bisa ketimpa batu gua. Jangan, udah, ini perut gua udah gegitaran. Lapar bang? Keroncongan ada juga. Ya gitar sama keroncong apanya. Orang tadi saya ngutang 10 liter nggak dapet, dikasihnya setengah liter di warung bang, utang udah banyak bang. Emang udah banyak utang lo? Itu udah ngirut bang, dibalik lagi tuh lembaran. Udah nanti kalau gua nembus gua bayar. Oh, abang bisnis? Bukan yang masang kodok keluar babi. Saya mati, saya udah gede, kata saya mah abang bisnis kali nembus. Wah, kata saya mah gua udah tua. Iya. Gua kan punya jimat. Ya batu gencet mah ada. Gimana? Jual aja apa itu jimatnya? Iya jimat apa dok? Itu batu gencet. Iya biarin. Bang, saya minta duit nih. Atuh ntar gua mau kemana-mana juga kalau perut lapar mau pergi mana tuh? Bapak Suwandi, Bapak Haji Suwandi, laki saya pelit, nggak bagi duit sama saya. Apa yang dikasih malu? Saya mau setoran besok. Gara-gara yayasan rumah kayak mau kebakaran. Enggak ada. Bang, duit saya minta duit, bang, minta duit. Kaki pelit sih sama bini. Aduh, aki-aki mukanya ke bawah aja. Malu. Minta duit saya, mau setoran besok. Atau gua mau nyabak elu. Laki pelit, sial, dicerain kagak saya kalau begini lah. Senang kagak saya. Udah, jangan ngomel banyak. Mana? Kuping saya gatel, pengen pakai anting bang, kayak orang-orang no bang. Gelang segala kalung lah saya boro-boro. Dibeliin yang goceng atau pada gatel. Atuh bewel amat malu lagi kemasukan gaang kali kupingnya. Malu, bayam di sayur tadi. Di sayur direbus nggak digaremin sama saya. Iya, oh jadi sayur bening. Ya. Biarin dah, perut lapar ya nong. Lu tuntun gua. Bang, minta duit bang. Ntar juga gua ada yang bagi, no, Pak Haji Aduh, saya kemana bang saya ini besok saya takut bang. Walau aku tahu. Dia mau girang melulu, tinggal saya kebingungan besok. Aku percaya kau kaya cinta. Kau kaya cinta. Apa iyalah? Bang Amsar, saya minta duit nggak dikasih. Atau orang mau kemana kayak nyari duit, bang? Bagaimana ini saya besok ini hari Sabtu ini, aduh. 250 Minggu pego, Senin 300, Selasa 500.000. Bang Dodo mau sama barang saya bang? Tukang geromong biasanya tukang. Biarin saya masa lembar ke 2 lembar saya jual lah. Barang segitu-gitu. Banyak bang lembarannya bang. Tukang geromong mah ditadah aja. Mahal bang satunya juga. Karena sama saya jual bang. Saya cabutin bang, berapa bang maunya bang? Tadi pakai dicabutin segala. Barang apa? Saya bingung ini mau setoran bang, bagaimana ini bang? Abang punya barang atau saya injem kayak bang? Saya gadein. Nih tukang geromong biasanya dia nih. Oh dia punya? Iya. Bang, abang punya barang bang? Satu juga ada 2 kilo. Saya pegang bang barang abang. Bang senyum aja nih, serius bang. Saya takut bang sama orang yayasan bang. Temen saya bosen nalangin melulu, Masya Allah. Bapak Haji Suwandi, saya bingung besok setoran. Punya laki siaran jalan, kagak gesit cari duit. Tau begitu mah gua nggak mau kawin sama dia lah. Sama Bapak Suwandi mau dikawin. Boleh Bapak Suwandi yang nggak mau. Aduh. Mana rumah bala lagi. Aduh. Mana lagi sapunya? Punya anak gadis males. Ada yang minjemin duit mah mending nih. Mana ya tetangga ya? Si Susan bisa nggak nginjemin saya? San, Susan, tunda dulu nyabut kangkungnya. Nih Mujena mau ngomong, San, sini. Nggak ada yang nolongin. Aduh, kemana lagi ya? Waduh, bener bala itu. Bala, Bang. Iya. Waktu terang bulan, udara bersinar terang, banyak orang pelesiran dari kota Surabaya. Belum berapa lama aku duduk dengan bimbang, datang kawan saya, baganda orang. Ayo mari-mari kita pergi Tanjung Perak, ambil satu taksi, kita sorak bersorak Tanjung Perak tepi laut. Bawa aku Bapak Haji Suwanti, Tanjung Perak tepi laut. Bapak Haji Suwandi, terima kasih Bapak Haji Suwandi. Waktu terang bulan, udara bersinar terang, terangnya sekali di kota Surabaya. Belum berapa lama aku duduk dengan bimbang, datang kawan saya, dia orangnya. Ayo mari-mari kita pergi Tanjung Perak, ambil satu taksi, kita goreng Bapak Ganda, Tanjung Perak tepi laut. Bapak Nirun, siapa suka boleh ikut, ambil gitar untuk tiup, jangan lupa bawa anggur Tanjung Perak Bapak Ganda yang dari Kembangan, dari Bojong Kembangan Mas ya. Bapak Ganda, Bapak Nirun, Bapak Nasir. Waktu terang bulan, udara bersinar terang, terangnya sekali di kota Surabaya. Bapak Ganda, waktu dengan bimbang, saya duduk dengan bimbang, datang Bapak Nirun, Bapak Ganda, Bapak Muhammad. Mari, mari, mari kita pergi Tanjung Perak, ambil satu taksi, Bapak Ganda, Bapak Nirun, Tanjung Perak tepi laut. Bapak Muhammad, siapa suka boleh ikut, ambil gitar kencang piul, jangan lupa bawa anggur Tanjung Perak tepi laut. Buat Bapak Haja, Bapak Haji Suwandi, Bapak Haji Suwandi. kota Surabaya. Belum berapa lama aku duduk dengan bimbang, datang kawan saya, Bapak Nirun orangnya. Ayo mari-mari kita pergi Tanjung Perak, ambil satu taksi, kita sorak bersorak. Tanjung Perak, tepi laut, siapa suka Bapak Haji Suwandi, ambil gitar, kencang piul, jangan lupa bawa anggur. Tanjung Perak, tepi laut, Tanjung Perak, tepi laut. Alhamdulillah ditambahin dari Bapak Haji Suwandi. Iya. Biar rezekinya nambah. Saya ditambahin berapa ya? Bersyukur aja. Iya. 100.000, 50.000, jadi 150. Bang kurang cepet bang. Bingung saya ini punya setoran. Sama tukang gerobak sama tetanus. Aduh, tak begitu mah nggak saya ambil yayasan bener lah. Saya beliin beras, saya jualan beras. Berasnya habis, duitnya enggak. Aduh. Aduh. Apa ini? Masih kurang lagi setoran. Aduh, kaca ini mah saya ngeliat muka saya kaget. Ini. Iya, segini mah masih sedang, mujunah. Pantat lu masih tebal. Bokor lu juga, waduh, masih mokong bokor lu. Deh, bulu matanya gagak jentrik. Aduh, alisnya gak melengkung, mujunah lu. Kalau bajunya bagus, lu tetap bagus. Atau lu bajunya jelek sih mujunah, jadinya jelek. Yeay. Kalau begini mas saya, aduh, masih laku. Bang, bang, Bang Amsar, bang. Bang, saya ada ngebagi duit bang. Mari gua yang megang. Jangan. Balas saya minta sama abang nih kurang setoran. Laki lu galak begitu, gua lagi makan digeroin aja sampai kesempatan. Atau perempuan bang kalau dibagi duit mah, aduh dilus-elus abang. Iya. Atau abang mau bagi-bagi duit. Kaki gua bekas kena knalpot motor. Bodo amat, syukur baik gak lah. Gua lagi jalan diseruduk sama motor itu anak pang. Anak pang itu? Iya, anak pang yang kalau malam minggu Tanjung Pasir prepet aja. Lu bayam alot di sayur gigi gua sampai kecililitan. Bang. Lu belah mana manggil gua belah mana? Nih, belah sini nih, belah kiri nih. Maunya mah belah sini lu. Ada. Kalau abang nggak mau kerja, biar Mujena yang kerja bang ya. Kerja di mana lo? Di kota, di kota. Sekolah kagak apa kagak mau kerja lo? Atau saya mah bang kerja kuli-kuli nyuci ke, jangan ngelapin kaca ke. Jangan kerja ke kota lagi gawat. Ntar yayasan abang yang bayarin ya. Ay, gue tahu enggak gue yayasan urusannya. Taunya tanda tangan aja jempol. Atau sama aja ya, abang juga kelibet tuh. Kalau saya pergi di kota nggak pulang-pulang, ya abang yang bayar. Atau gua ngumpet di mana gua? Iya, lu udah jangan kerja. Itu anak yang udah gede mah bisa diurus sama gua, tapi bang kerja ntar dapat duit buat bayar utang. Begitu bang. Gua di rumah sama siapa? Siapa yang ngurusin gua? Nih. Jangan. Saya mah dikasih, nggak dikasih, saya tetap berangkat ke kota. Nih si Barka urusin tuh sama abang ya. Begini. Udah tuh, urusin tuh. Tuh, sama anak tuh. Saya mau pergi bang. Sekarang berangkat. Ibu jangan tinggalin dong, Bu. Baba. Ibu pergi, Bang. Begitu tega. Ya, Bang. Baba memang udah tua, tapi ini darah daging dia. Malu kali ada yang ngomong-ngomongin sama tetangga kali nong. Gimana ini? Udah diam-diam terbeliin lato-lato. Dia diam terkenal. Nggak bisa nyusuin, Bang. Atuh susu lu peras. Aduh, sama anak nggak bisa nyusuin lagi. Bagaimana ini, Nong? Bang, kita susuin, Bayu. Malu ke kota. Anak masih kecil ditinggal gara-gara korban yayasan. Kasihan gua. Gua yang kagak sanggupnya mah hari Minggu juga diambil juga. Udah bang harian mau udah bolak-balik aja yayasan lagi diambil. Pak. Iya, Nong. Terus bagaimana ini, Pak? Begini, Nong. Kita di rumah juga nggak ada yang diurus, jangan pula piaraan gede ayam aja nggak punya. Iya, Pak. Kita ke kota ya, Nong. Iya, bentar kita di sini diuber-uber utang, Bang. Mari ke kota kita dagang salam. Oh, yang buat bikin nasi uduk. Enggak, assalamualaikum. Yeah. Dibagi dah 2.000, kita kumpulin mentar gak banyak. Assalamualaikum. Ilok dia tega, mata babang gak awas 2.000 makali dibagi, no. Wah, gua kan udah tua. Iya. Punya anak 2. Udah satu saya ngurusin dah. Yang mana? Itu yang gede. Iya, anak. Yang udah gede mah udah tinggal enaknya. Gua mau ke kota ya. Yang orok mah tukang gendang yang ngurusin tuh. Yang jangan yang orok juga. Mari Nong. Kita ke kota ngadu nasib. Andai kata kita nggak dapat rumah, kita tidur di kolong jembatan. Aduh. Sedih. Demi kamu aku pamit. Sebentar aku ke langit. Akan ku gendong rembulan. Ku kantongi bintang-bintang. Lagi palas aja. Kamu sudah nyanyi melulu, Pak. Malu tega ngeliat baba mana baba buta. Iya, takut baba tidur sama lu di atas, baba di bawah kecabak doang. Iya, kunci dulu rumah, Nong. Ada tesi-tesi buntung. Kunci, Wak, kunci, Wak. Iya. Keceper. Bilang kalau ada yang nanya gua ke kota ya dong. Iya, pulangnya kapan? Pulangnya nanti pukul 7, pukul 8. Pukul 9? Kereta jalan. Ih, lagu itu mau. Ih, rencana. Iya. Bener ini pulangnya kapan? Pukul 7, pukul 8. Pukul 9? Kereta jalan. Ayo lagu gambang promo lagi ya.